Tipra Mothani Adong hinai bono thaitanai ব্যক্তি Adong gadai sing khajang bagai omna singma tangna jingtang mo angka takok Sukumar ni boni babu boba hamen ko hakan kalaijak ngoro angka bolena hambai tini Tipra Mothani Adong rangna boro tini ja ani angka Sukumar thimani no phai boro kharek jagai boro anek mujagon nai tini sumona phaiga je mantoi bo thimani kha polja saimia je bo polja no mi nimuni yang tongka an nimuni ya abo saimala ya biam yang private doctor to bunai mono tini selan ni tongka selan ro tai barir an kintu bata kora ang tongo ane jaga ba bor ana sahriya inge bor bol bojawo je bol চিকিৎসা bagai bo thikia gamono sung onek taphono sung onek bisingo tongko khasiya corona hani ki jagai bor hospital tlangliya ei borok omo hengai nai tini numini yone biti chariga o chana bisingo belai barma jorabo bonus tarik khang porta hamniba ang to bisa saya bono jot thiya na ni bono ang ni se Tipra Motha samkhaji nyai ang ji dai gani bon khai ekjon agi CPM ni সদস্য nge bonang saka tabu poriborton thakya dongni kisan na gudi nang tabu Tipra Motha himni angni se bon dagyu ang do kom ang to himi meya to phanang ang phenang dagyu nai bono Tipra Motha himni angni ji ngoni bua phana salang dara ka to ang ni mote tongnai nang je sati ang tongnai abo se tini karikha ang phenai ang takphana thiyuna biasa saya takphana ka thangai nu tongko amono angma kobogo thene borok thithanga tanghani ba to bin logini mya borok bin logi je samphanda borok khana ngai khaiteng jatini bagai hani bagai sing thansan bagai jang ningo ang tomo ani phaina ta phunugui to mo koloba ta khani nge aso sane ani kono mathaka sabali tini kono kami Ramdurga Thakur Parawo sing tini khoroksa sini Tipra Mothani Sengkwrak Sukumar de Borma bo thangnai 29 tarik 6 mas 2021 boni langma sasui thangmani bagai sing tini o balaikhano dukhu nangjak khamjak tamne mala sangbai jora kaham na winai sini Tipra Motha samu kaham khai thangman bagai ojoro sangbono khakhaman bisingtei tai hamjangman bisingtei khlainai tai bojoro sasui thangmani yaglo bo rest and peace ungthung tai kaitor bono chubai tungthung hain bagai bono sing ojoro tai yafro tai jamantei ja suktei sing tiniwo sini Tipra Mothani ngai sini Maharajani dagi mongbai khlaijak mani bagai hansani mariwo subonani bagai singtini sini Tipra Mothani joto Sengkwrak tai Adong singtini ro jam mantei ja suktei sing bong nukhongo ya pharka tai bang hambairana busungo je lai thangnai ba thei thangnai sini takok Sukumar ni boni logisong borno bahaino kaitor suboi tongthang jora kaham rui tongthang dukhu kostani bising phano boroknobo sini bisingtei khlainai sing jamantei ja suktei bwskangrok tebo chubai manan bagai sing chetuknai tai boni sajla khoroksa tongo boni sajlani bagai bo sing wansuknai sini Maharajani bisingtei boni thangsungo kubuni jaga porimannani ba chubanani rangri poisa tei phano sing abono sing wansuknai sing Maharajana bo sing saklainai karan tamningkala boni nukhongo tai kebo krei ekmatro boni sini takok Sukumar ni logi songbai boni sajla hain bagai bongno bahina hamjangma tai hambairuo kaitoni bisingtei borbo kahamkan tongthang tai je theitangnai sin takok Sukumar Tipra Mothani Sengkwrak bo bahina rest and peace tongthang belaikana hambai belai ka hambai sini media sono tini o program khani sono bisaman bagoi tamke sungtini phaimani hingoro
sini 2 nong Moddogoi Namara Ram Durga Thakur Para oro sini Adong Khoroksa 29 তারিখ 6 মাস 2021 boni lakma somani aboni bagui sungkini bono kisa sini je Sengkwrak Maharaja dagimani Sengkwrak ro kisa thumani rang puisa subanani bagui sungtini oro phai sopakya tini no boni samung tebo tamuke boni o thuinai sini Adong sini Sukumar Deborma boni bufase tongkho umor tamuke bufa umor tongso sang bo lam lakma soi thangka aboni bagi belai khamo tamuke boni sajala bo chikuncha sugya botabu bumarok bai kunise borok tamkhe sanani tamkhe tongnani abo tuinai songkisa wan suglainai joto sini Tipra Mothani je Adong rok je leader person tongnai rok sini Maharaj songrok joto no boni bagi bo kisa wan suktum haine ang kokesaro te boni pori tong khosarai boni porinani te boni bihi besasanani bahike sanai bahike lekha pora khainai abo sini je leader person rok kisa wan suktum wan sugui boni nok nokhungni bagi bo kisa joto no naikol tung sungbo naikol nai sin Motha top থেকে hingi asukno belai hambai ni khakaman bisingpai ambaya pharo tini sini takho khoroksa ni Tipra Mothani Sengkwrak sini Sukumar Deborma sungsana yakari thangka thangnai 29 তারিখ 6 মাস 2021 ni salo aboni logo tini o bini asungsana bo yagrai thamni yagulo bini tini tamne aro Swradha panda o panda sini Maharaja bai dagija sini Mothani ngi sungja mantei sini Maharaja sunu dagija sung je kono bipota apato sunu supanan bagai sini Mothani samung ke abono samung ba sini bubagrani samung sini jago aboni bagai sung tini o sini o sungsano yagrai thanai sini takho sukmani nokong sung phainai bin nokongno bin poribarno sung jamantei miyago sung kisa subai thangpakya tini bo sung jamantei sini isabono yapari klangnai nokong ngai tai sudo abo yapmani simiya ani sigang sanai rabo saithangka sung bini nokongno sung jamantei nainai bobagrano sung thangai sainai bini poribaro bini tai thagor khorsa bora botongo bobtago nei bini nokong belai khano jangjala klaijak tai borok baika sungsar nokongno solinai bogori borok jarai bo khorsa thaijak sini bobagrano sung amo message no sungrenai aboni bisingoi nangasung sanai asukwa kubong saleya tabo sungbono sini jamantei sung kisa yapharbai